gestir. Komið í sær. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin fyrir hönd Háskóla Íslands á erindi í fyrirlestraröð sem við köllum fyrirtæki verður til. Þar sem að forsvarsmenn leiðandi þekkinga fyrirtækja koma og kynna fyrirtækin, kynna viðhorf sín og framtíðarsýn. Og með þessari fyrirlestraröð að þá vill skólinn leggja mörkum við að auka fræðslu um íslenskt atvinnulíf og umræðu líka hvernig við getum aukið verðmætasköpun. Við vitum að ef Ísland á að viðhalda sambærilegri hagsæld og þau lönd sem við berum okkur saman við, þá verða að koma til auknar útflutningstekjur. Vegna þess að til lengri tíma þá standa auðlindir landsins ekki undir þeim vexti nema hluta til. Við þurfum að byggja nýjum atvinnugreinum og þess vegna mjög ánægilegt í dag að kynna til leiks tölvuleikja fyrirtækið CCP og Hilmar Vegar Pétursson, framkvæmdastjóri, ætlar að rekja sög og þróun fyrirtækisins sem að hefur nú yfir að ráða 500 starfsmönnum og með starfstöðvar á nokkrum stöðum víða heim. Nokkur áður Hilmar, ef ég má, áður en ég gef honum orðið. Hann lauk tölvunarfræði námi frá Háskóla Íslands og hefur starfað hjá CCP frá árinu 2000 og sem framkvæmdastjóri frá 2004. Hilmar hefur setið í fjölmörgum nefndum og ráðum á vegum atvinnulífsins og hins opinbera nýsköpun og uppbyggingu upplýsingatækni fyrirtækja og iðnaðarins, upplýsingatækni iðnaðarins. Hann til að mynda formaður stjórnar tækni þróunarsjóðs Rannís. Hann hefur sett því stjórn samtaka íslenskra upplýsingatækni fyrirtækja og sem formaður 2010 til 2012 og hann í varastjórn viðskiptaráðs Íslands. Og fyrirtækið CCP og Hilmar hafa hlotið margvísleg verðlun og nú síðast rétt fyrir helgi að þá fékk Hilmar Vegar UT verðlun skýrslu tæknifélags Íslands. CCP var handhafi útflutningsverðlauna forseta Íslands 2010, viðskipta verðlauna viðskiptablaðsins 2009 og sama ár var það valið þekkingafyrirtæki ársins að félagi viðskiptafræðinga og hagfræðinga. Og mig langar til að þakka Hilmari og forsvarsmönnum fyrirtækisins fyrir að taka þátt í þessari fyrirlestra röð hér í dag og býð því velkominn Hilmar Hjörsvel. Takk fyrir góða kynningu. Ég held ég þyrfti nú að kynna mig sjálfur, þannig að ég hef með eina glænum þá. Og ég hef verið að setja þetta saman fyrir þessa kynningu og áttaði mig á því. Ég hef búin að vera búið til sýndaveruleika í 17 ár, sem var svolítið svona ákveðið sjokk þegar maður sá það svona skrifað út. Ég sem sagt byrjaði að vinna upp í OS og OS á tölverk mikið hlutverk í sögu CCP. Ég aðstæðist til að byrja þar að vinna 96 þegar ég átti að klára háskólan og slapp nú út með herkjum. Og mjög stoltur af því en það var ákveðið ströggl að vera í fullri vinnu og meira til og klára þetta. Síðan var ég þarna tæknistjóri hjá CCP 2000 til 2005 og byrjaði sem framkvæmdastjóri fyrir 9 ára síðan. En það annar líkill leikandi í þessari sögu. Þetta Reynir Harðarson, stofnandi CCP. Oft nefndi ég til söguna mig og doktor Kjartan P.R. Emilsson sem með doktorspróf í kaosæðlisfræði frá franskum háskóla og Reynir með bílpróf. Og hérna, við vorum allir saman að vinna upp í OS og Reynir fór nú snemma þar út og stofnaði CCP árið 97 og var mjög sniður og byrjaði á því að gera hættuspili sem ykkur hafa kannski spilað sem að bæði var grunnfjármagnið í fyrirtækið og líka sannaði ákveðna svona leikjafræði sem að þegar við kannski kynst eða við hafa farið með hættuspilið upp í sumarbústaf og allir komið heim óvinir. En hann segir hérna, þetta frægt kvóti í hann, að hérna, fólk sem að ræðist í svona verkefni er annarkvort klikkað eða fíbl og við vorum mjögulega bæði. En það var samt svolítið merkilegt við þetta að því við komum upp úr OS að þá eiginlega vissum við áður en við byrjuðum að gera þetta að það var ekki hægt. Og ég man þegar að Reynir var loksins að narra mig yfir í CCP einhvers staðar á Sirkus, þrjúum nótt, einhvern tímann í mars 2000 og þá horfði ég svona í augunum og segi, en Reynir, þú veist, þetta er ekki hægt. Já, auðvitað, það er ekki hægt. Já, ok, við erum bara með þá Reynir, þá er ég til.
Ég ætla að byrja hérna að spila myndband sem að kannski sýnir aðeins hvað leikurinn In chaos theory, there's a concept known as sensitive dependence on initial conditions. Most people call it the butterfly effect. In Eve, we call it the sandbox. Let's say this is you. One lone wolf flying a starship in the far reaches of space. And in your travels, you encounter this. A defenseless mining barge under attack by pirates. You have a split second to make a choice. Without your help, the miner doesn't stand a chance. You decide to be the hero and succeed in driving the raiders away. The victim is thankful, and in the conversation that follows, a friendly gang that was on its way to help finally arrives. Grateful for your assistance, they invite you to fly with them. As it turns out, that gang was on its way to regroup with more patrols, who are all members of the same corporation, which happens to be part of an alliance of corporations that is currently at war with another alliance, whose patrols have just spotted the one you're flying with right now. Your decision to help that miner led to this moment, an epic battle between thousands of players, and the chance to share that experience with new friends that you might have for the rest of your life. Hundreds of thousands of people could hear about this battle. Why so many? Because it all happened in one universe, not in separate realms, just one big sandbox, where the actions of one person can resonate throughout the entire game world. In Eve, the choices you make shape the outcome of events. You could have helped those pirates, or just flown on by. What matters most is that the experience was emergent, unscripted, because in the sandbox, all player actions, no matter how subtle or bold, always have an impact. Imagine what you could become a part of. Being in the right place, at the right time, could touch the lives of more than 300,000 people in 230 countries around the world. Welcome to Eve Online. The universe is yours. Þetta sem sagt Eve Online, þetta kynningarmyndband sem við byggum til árið 2009 sem að nær svona ramma inn að einhverju leiti þar sem leikurinn fjallar að þetta fyrst og fremst veröld sem þú gengur inn í og svo átti í ævintýri sem að fólk skapar að mestu til að sjálfu sér. Og hérna eru svona nokkur svona lykil staðreyndir leikinn. Við erum rúmlega 400.000 manns sem að taka þátt í þessum leik. Allur leikurinn gerist á einum server sem ólíkt öðrum leikjum. Yfirleitt eru leikir þannig að þú ert að spila á Evrópu-serverunum og Ameríku-serverunum og þeir eru margir mismunandi serverar. Þú spila World of Warcraft og hitti vindinn og hann á vitlega sem server og þú geti ekki tala saman. Við erum reyndar þannig að það annað afrit af Eve Online sem keyrir í Kína á kínversku og það fyrst og fremst vegna bara regluna í Kína þar sem að það þarf að vera kínverskt fyrirtæki sem rekur leikinn. Þannig að það svona að við brjótum þessa reglu aðeins þá en við erum með svona leyni plönum hvernig við leysum úr því vandamáli einhvern tímann eftir ykkur ár þegar að fyrir að þiðna í hérna kínverska eldvagnum eða þá að Ísland gerir tvísköttunarsamning við Kína þar sem við fáum sérstaka línu um tölvuleikir með að vera keyrðir frá Íslandi. En allavega að hérna, þetta sem svona geimvísinda heimur gerist í framtíðinni, sagan nokkuð neginn þannig að eftir 20 ár þá finnum við ormagöng hérna nálægt jörðinni, byggjum þar svona stjörnuhlið, förum á óþekktan stað í heiminum og byggjum þar upp nýlendur og svo brotna göngin 20.000 ári líða, tæknin verður aftur til og við göngum til sögunar á þeim tímapunkti. Þannig að þetta gerist í svona ímyndaðri veröld í framtíðinni. Og virðist ganga út á gameskip og sprengingar en það sem við höfum læst í gegnum sögu leiksins að hann gengur fyrst og fremst út á tilfinningar og það kannski svolítið skrítið að hugsa til þess þegar maður hugsa til sín 400.000 manns að spila nördanlegan gameskipaleik af hverju það leikur tilfinningar en það er það vissulega við sjáum þetta allstaðar hérna til dæmis svona innbyrtingamyndin hérna fólk sem búið að tattúra sig með Eve Online verður þetta einhvern veginn bara með logoið en svo eru þetta er aðal málmtegundin í Eve Online, Veldspar
þetta er eitthvað orð sem við bjuggum til einhvern tímann í kjallanum og klappastíg fyrir, fyrir sko 13 árum síðan. Já, hvað á það að heita? Veldspar. Og nú eru fólk með tattú og annars líkt. Og fólk búið að skýra börnin sín eftir þessu, hafa hitt maka sín í þessu, fjölskyldur hafa orðið til og endalausar vináttusambönd. Fólk kemur til Íslands hverju ári og í hörpuna og horfir á hérna, fanfesti, jafnvel þó að spila ekki leikinn lengur vegna þess að, að það tengt leiknum og fólkinn í honum svakalegum tilfinningaböndum sem gerist í gegnum þetta. Og það eiginlega að útskýra þetta svona nokkru sinni fyrir fólki þannig að það trúi því. Þannig að hérna, þetta myndbark var ágætt en ég ætla að hérna, gera það aftur, þannig að lækka ljósin, þannig að sjáast betur. Eða ekki. Það sem þið sjáðu hérna, ég vonið þið sjáðu það, að þetta svona stjörnukort í online. Það að segja að í online heimurinn eru 5000 sólkerfi, þeim er svona sortir að þetta jákvæðin strúktúr sem að Dr. Kjartan Pierre bjó til formúli til þess að búa til í einni sprengingu sem við íttum síðan á og settum 42 inn og fengum út hennar heim, fullskapaðan og það er plánetturnar, urðu til úr ríkofnum og þetta keyrði í 7 daga og svo fengum okkur bjór þegar var búið. En allan að þetta er heimurinn. Og hann þannig hannaður að hérna inn í miðjunni þar svona stýrir CSP nokkurn veginn reglunum. Það er 12 stýr löðregla sem að skakkar í leikinn ef einhver kemur og ræðst á annan spilara. En í hérna ytri pörtunum af heiminum, þar eru engin löðregla, þar eru bara sjóringjar og hugmyndafræðin var svona og þetta var nú bara eitthvað sem að við vonuðum að myndi gerast, var að fólk myndi byrja og byggja upp svona styrk og sambönd í miðjunni þar sem að löðreglan skakkar í leikinn og svo myndi menn smá saman fara út í þessi ytri svæði og gera þau að sínum. Og þetta gerðist alveg bara frá fyrstu mínútu sem betur fer, við vorum svona, ok, þetta gerðist. Og það sem var áhugavert að sjá er að því að fólk þurfti ákveðin svona félagslega heild til þess að ryðja tölvustýrðu sjóráningjunum í burtu, að þá þurfti fólk í raunin að taka með sér vini sína úr raunveruleikanum. Þannig að heimurinn var svolítið áhugaverður til að byrja með, hann var svolítið svona þjappaður eftir því hvað hún kemur úr raunheiminum. Og það er svona ákveðið moment sem að gerist svona 2 mánuði eftir að leikurinn er kominn í gang. Og þetta er eitthvað sem að við höfum svona fundið út bara hreinlega með söguskoðun, með að taka viðtöl við fólk. Vegna þess að á þessum tíma vorum við bara að laga alla böggana sem við höfum skilið eftir í leiknum og höfum enga tíma til að fylgjast með. Það eru svona 30.000 manns að spila leikinn og þessir sko félagslega einingar þær hafa orðið til og þær eru nokkurn veginn svona. Að hérna er rosa mikið af fólki frá Rússlandi, hérna er fólk frá svona Íslandi og Skandinavíu, hérna eru Rússar og Þjóðverjar og fólk frá Beneluxlöndunum og hérna uppi eru Bandaríkjamenn. Og það var sérstaklega gaman að fylgjast með Rússunum, leikurinn er rosalega vinsæll í Rússlandi, það er eitthvað game og heimsyfirráð og eitthvað svona sem að hérna höfðum mikið til Rússa og þeir eru svakalega góðir að spila leikinn. Það er oft eru stærstu alliance-in, þeir eru rússnesk, þeir tala bara rússnesku og gera þetta bara mjög skipulegt og allt það. Og en á því upphafi þá var ekki Unicode support í leiknum þannig að það var ekki hægt að skrifa á rússnesku. Þannig að rússarnir voru búin að hakka leikinn, þannig gátu talað rússnesku á milli sín. En ef þau töluðu vegna annan þá kom bara þríhyrningar og bara eitthvað bull. Þannig að þeir gátu ekki í rauninni átt samskipti við einn annan, jafnvel þó þeir töluðu ensku. Þannig að eini samskiptamótin sem að rússarnir höfðu væri í rauninni ofbeldi. Og þeir beittu því mjög grimmt hérna á Skandinavana. Og er eitthvað svona svakaleg íróní að hérna að þeir eru næstu nágrannar Finna og Svía og þeir eru voruð það líka í þessum leik. Og það var þannig með rússana, sko, rosalega góðir í þessu, rosalega skipulæðir og allt það. Og þeir botnuðu ekkert í því að hverju gátu ekki, veist, ítt Svíjónum út, ég meina Svíjar. Og hérna, það var ekki fyrir þeir föttuðu það. Það voru einu Bandaríkjamennirnir sem voru svona í laumi að fönda Skandinavana. Það var hérna risastórar skipalestir sem fóru hérna í lengd og gáfu skotfæri og skip og peninga til Skandinavana. Og allan tímann voru Bandaríkjamennir að segja að við erum ekki til þessu stríði, við bara búum til skip, það er ekki byssur sem drepa fólk og allt þetta. Og hérna, og svolítið svona áhugavert að sjá þetta var einhvern veginn svona víxlun á milli Bandaríkja og Svía svona úr raunveruleikanum. En allan, það var ekki fyrir rússarnir áttuðu sig á því að þetta var í gangi í gegnum svakalega langa sögu af njósnum og öðru slíku sem að enginn kann í raunin að segja vegna þess að það er enginn sammála hver sveik hvern. En allan, þeir gerðu samning við Frakkana
að fara að ráðast á bandaríkjamennina, rífa þar með sko skipa lestina og þá gátu þeir komið og ráðast á skandinavana. Eitthvað sem var hérna þegar þetta gerðist? Nei, gott. Þetta nefnilega mjög umdeilt mál og nákvæmlega hvað gerðist þarna og það einhvern veginn svona að við sagan skrifuð á sigurvegurunum og þetta svona, þetta sagan sem að svona on record. En aðeins um fyrirtækið, þetta sem sagt CCP eins og það í dag, að sem sagt fyrirtækið stofna 97, það eru rúmlega 500 starfsmenn, þeir eru núna 537, held ég að sé nákvæmlega taman, talan og það ákveðið svona verkefni að vita hvað vinnamarkir hjá manni, þegar maður með skrifstofurinn allar trissur og það eru vel við 500 manns, það var alltaf ykkur að koma inn og fara út. En sem sagt við erum við starfstöður í Shanghai, Newcastle, Reykjavík, Atlanta og San Francisco, og svo erum við með útstöðar í New York og Akureyri, þessum miklu heimsborgum. Og hérna var 100% fjölgun á Akureyri núna fyrir tveimur árum síðan. Þeir eru nú tveir. en allavega þetta svona fyrirtækið í dag og við erum að vinna í þremur tölvuleikjum. Það sem Steam Online sem við erum búin að vera að vinna í 10 ár. Og svo vorum við að setja leik núna í opna prófunir í janúar sem heitir Dust. Og svo erum við að búi til Vampyrur í Atlanta. Tala aðeins það á eftir. Þetta sem sagt saga fyrirtækisins í mjög stuttumáli frá 97 til dagsins í dag. Vilja kannski að aðeins að hérna svona fara í gegnum hana á svona tímyndum sem verður ákveða afrek. En sést fyrirtækið stofnað 97 af Reyni Harðarsinni og hann var mjög sniður með það að upp í OS þá var vandamálið að hugmyndin var alltaf stærri og stærri og stærri og tilvist hennar á markaði var alltaf minn og minn og minni. Þannig að hérna, fyrsta trikkið var í rauninni að komast út úr því með að ég búið til hættuspilið. Þannig að það að búa til vöru sem var seld og skilaði hagnaði, fara í gegnum sko, og fyrir að eitt punkt til að hérna, búa til hlutin, 10 fyrir að selja og 100 fyrir að græða honum. Þannig að það var svona eitthvað sem að fyrirtækið var búið að gera og hefur nýst í rosalega vel. Fyrirtækið var búið að klára eitthvað, búin að skila ykkur og búið að græða okkur. Þegar það fer síðan og safna til fjármagni til að búa til tölvuleikin í. Fyrirtækið á þessum árum, hérna 97 til 2000, vann líka ýmis verkefni, bjó til vefsíður, auglýsingar, vann mikið með Latabæ, þannig að það var mikið samstarf á milli í Latabæ og hérna, CCP á sín tíma, Magnús Gefing var mikið að smíða hillur upp í CCP, hann mjög ofurkur og hérna, og í rauninni þetta lúk á Latabæ sem að fólk þekkir í dag, svona Disney lúkið, þú horfið á leikritið og svo Latabæ í dag, það verður rauninni hanna með Magnúsi og CCP. Þannig að það var mjög svona gott dæmi hvernig svona fyrirtæki vinna svo miklu meira saman heldur en sundur og þessi klöster effekt af mikið af svona skapandi greina og hugverka fyrirtækjum. Þetta byrjar alveg þannig að frá upphæði. En sem sagt, á þessum árum var líka unnið í svona prototípu eða svona forútgáfu af Vimonline, þannig að það var búið að hanna grafíkina og lúkkið og annað slíkt. Þannig að við tökum það í sem sagt, útboð með Kaupþingi. Þetta var svakalega stórt mál, þetta gerist einhvern tímann í fyrstu vikunni í apríl og netbólan springur sko 28. mars, þegar netskeið byrjar að bara detta eins og steyt. En fréttina voru ekki alveg komni til Íslands, þetta tók aðeins lengri tíma þarna á þessum árum. Þannig að þetta var alveg risa atburður, CCB, útboð, Kaupþing, Sigurður Einarsson í pontu og alveg svaka moment. Og við ætluðum að reisa 1,6 milljón dollarum. Sem að ef við horfum á hvernig tölvuleikir eru búin í dag, meira segja að Ívan var algjör sturlun, það er ekki næstu því nógu peningur. En það allavega gekk upp, fjórfalt yfirskrifað og svaka góða gangur. Ég er eiginlega að byrja ákvörðu á þessum tíma og ég byrja svona, það er eiginlega fyrsta vikan sem að ég er í vinnunni sem tæknistjóri, þegar útbóðu gengur fer fram og ég er svona aðeins að skoða plönin og sé eiginlega sko, já ok, Þetta gengur ekki upp. Ég man reynir við vorum á barnum að tala þetta, en viðst þetta plan bara rugl, sko. Ég get ekki búið til á 18 mánuðum með þremur gaurum. Það gengur ekki upp. Þannig að það byrja strax að hérna, ég bý til eitthvað plan sem að var svona rúm 2 ár, þetta endaði nú með að vera 3 ár, og þurfti alveg 8 manns að búi til. Þannig að það hefst upp þarna á árunum svona endanum 2000-2001, þá erum við að reyna að nurla saman peningum til að fjármagna það plan. Og það var ekki auðvelt á þessum tíma, það að vera internet verkamaður þótti ekki cool, það var svona svolítið eins og vera bankastarfsmaður árið 2009, að hérna, það þótti ekki góð hugmynd að láta þessa skítu tölvuleikja gerðamenn fá meiri pening. Einhvern veginn
samt tókst okkur það og ég myndi ég segja að Landsými Íslands hafi þar tekið mikið sko leiðtogahlutverk og á þeim tíma var sú stefna svolítið gagnrýnd en ég held að það sé annað gott dæmi hvernig að stór fyrirtæki á markanum geta stutt við sprotaumhverfið og fengið síðan afrakstur af því. Þannig að okkur tókst að nurla saman peningum svona þanga til árslok 2001. Og þá vorum við eiginlega komnir með leikinn í gang, vorum með svona prufuútgáfur á honum innan hús, gáttum spilaðan, svona helstu hlutinni voru komnir, en peningarnir voru búnir. Þannig að við höldum þannig að starfsmannafund held ég í lok 2001 eða byrjun 2002, mann þetta nú ekki alveg, það sem við segjum, ja, peningurinn búinn, við gáum hérna görnum sem á húsið smá hlutabréf, þannig að við getum verið hérna eitthvað aðeins áfram, rafmagnum við halda áfram að renna og veist, og ykkur ætlar að kaupa pitsu, þannig að við ætlum að halda áfram hérna nokkrir, en við getum ekki borga neinn laun. Og þá upp á þessum tímpunkti var nú að hætta að borga laun svona í einhverjum skrefum, en þetta var svona momenti þar sem við áttum bara engan pening eftir. Og meiri sér þannig að við tókum kreditkortið hans Kjartans og keftum Macintons og gáum fólki í jólagjöf. Svo mættu allir í vinnuna, þannig að engin hætti og fyrirtæki rekur sig áfram í þrjá mánuði, þarna frá janúar 2002 til svona apríl 2002. Þar sem að við borgum engin laun og þetta var nú orðið hálf svona hjákallætt undir lokin. Fólk var svona fyrir hátíð í bankanum að reyna sortera úr sínum eigin svona fjárhagsvandamálum og eftir hátíð og inn í nóttina að vinna í leiknum. Þannig að við áttum okkar svona kreppu þarna til að snemma á yfirskeiðinu. En svo tekst okkur að selja útgáfuréttina EVE Online til amerísk útgáfufyrirtæki sem heitir Simon & Schuster sem var með svona litla deild fyrir svona interactive software og entertainment. Simon & Schuster er risastór bókaútgefandi. Þannig að við gáttum selt þeim réttin og það var nóg til þess að klára leikinn og gefa hann út í maí 2003. Þá lendum við því að Simon & Schuster höfðu ákveðið það á einhvern svakalegan fundi í janúar 2003 að loka og hætta allri interactive software og entertainment og fókus á bækurnar. Amazon var að koma upp á þessum tíma þannig að þeir þurftu svona að fókus á sinn core business og voru að skýra allt annað í burtu. Þannig að allt fólki sem átti að vera að selja leikinn hjá fyrirtækinu sem þeim útgáfu réttin til, þá var bara hægt og farið og geðu ykkur fíl út í allt og alla. Þannig að við sátum bara eftir með leikinn, hann kominn út, þá fylgta fólki sem eru að spila hann, það vill að vinirnir sínir geti spilað hann, en við getum ekki leift þeim að spila hann, vegna þess að það þarf að finna kassa, taka númerið af kassanum, setja það inn í tölvunum sína og þá máttu koma inn, af því að þannig var samningurinn. Þannig að við verðum bara að halda leiknum lokuðum fyrir nýjum notendum og það verður eitthvað svona svaka svona crowdsourcing að finna síðustu kassana bak við hillu einhverstaðar í einhverju búð í Best Buy í Kansas. Þar var einn kassi og þetta gengur út svona árið 2003. Þannig að aftur er fyrirtækið eiginlega alveg komið á hausinn vegna þess að þrátt fyrir að við vorum hann á markaði og það var áhugi að þá gátum við ekki leift fólki inn. Þannig að við tökum hann að hálft ári er að finna út úr því hvernig við keift réttin tilbaka að Simon & Schuster sem að er svona fyrir þá sem ekki vita það réttgið áfram að rétttrúðum gýðingum fólki með krullurnar og svona kollvikinn kollhúna og það svona mín reynsla af að hafa reynt að gera þetta þeir eru búin að gera betri díl en við í 4000 ár þannig að það að koma og kaupa aftur til baka réttin fyrir einn tíunda af þeir sem við seldum þarna til var bara ekki góð hugmynd. Einhvern veginn gekk það þó upp og það var hérna 3. desember þá hérna náðið sem réttinu tilbaka og við vorum búin að búið til plan hvað við myndum gera þegar hann kæmi tilbaka og settum það strax í gang og veist 4. desember voru 50 fleiri í 5. desember voru 200 fleiri í en fyrirtæki var sko í tæknilegu gjaldþroti stjórnin hluta voru allir á því að nú er nú komin að hérna nú bara komin nóg strákar nú erum við bara að hérna setja punkt við þetta hætta þessu bara skera á strenginn og ég hvað, nei, ekki gera það, sjáu þið, 50 meira, 300 meira, og svo var bara línan, svo var alltaf að tekna strikið, sko, ég var komin þarna bara í, sem teknistjóri, ég var eiginlega orðið markastjóri þarna á þessum tímapunkti að reyna að sýna fram á það, við ættum ekki að drepa fyrirtækið. Og það er svona næstu því tókst með herkjum árið, hérna, í lok 2003 að fyrirtækinu eru ekki lokað, og svo, hérna, 2004 og hérna, þá koma þeir til minn stjórn og reynir og nokkur að segja já, Hilmar, ég ætla að halda áfram, þá verður þú að vera framkvæmdastjóri. Það er þú sem ert að halda fram að þessi að gera þetta og þú verður þó bara að veist taka ábyrgð á því. Ég segi bara, ok, ég skal gera það. Og hugsaði svona, já, ok, ég meina, ég geri það einhvern smá tíma og svo ráðu við einhvern sem á jakkaföld. Og hérna,
Og svo einhvern veginn með herkjum tekst þetta, við erum svona farnir að skila EBITDA afgangi þarna í mars, sem var orð sem þurfti að læra þarna á þessi tímabili. Og síðan í hérna, september, þá erum við farnir að vera sko, cash flow positive, bottom line, farnir að geta borgað lánum. Og svo 2005, þá vorum við semst búin að borga allt tilbaka, gera allt kvitt og klárt, allar gömlu skuldirna, starfsfólk og hluthafa og Birgja og Nýherja og Síman og alla þá sem að hjálpa ykkur í gegnum þetta. Og þá byrjar þarna ansi mikil þeysi reið. Við sem sagt, förum yfir 100.000 áskrifendur í 2006. Þá förum við og stofnum skrifstofu í Kína, gefum leikinn út í Kína, kaupum fyrirtæki í Bandaríkjunum, byrjum að ráða fólk þær í vinnu til að búa til vampirurnar. Síðan heldum við þessu ræti áfram 2007, þá erum við komin í 200.000, tvöföldun hérna á einu ári. Og allt á góðum gír, höldum áfram að ráða alveg eins og brjálæðingar. Svo 2008, þá kemur hérna, þá kemur kreppan eða the economic adjustment, eins og ég segi þetta á hérna ensku. Og þá var svolítið spes að vera að vinna hjá CCP að hérna, við erum alltaf með alþjóðlegt fyrirtæki, fólk í vinnu út allan heim, við erum með 80 mismunandi greiðsluleiðir, fólk á þessum tíma, næstu 300.000 manns í viðskiptum, þannig að það einhver að borga okkur í gegnum 80 greiðslumiljónir og næstu hverju einustu sekundu hvern einasta dag. Þannig að greiðslufæði fyrirtækisins er svona eins og pípulagnir út allan heim. Það svolítið svona eins og skolplögn. Það eitthvað svona samlíkið á milli skít og peninga, því kannastu þetta. Einhver dreymi skít, þá verður þeir í. En allavega, þannig á þessum tímamóti, þá bara ákveður Ísland að hafa lengur ekkert bankakerfi. Þannig að bara við endum með því bara að veist, það bara kló ekki sprakk og það bara kúkur út alla veggi og bara hvað eigum við að gera? Það bara, ok, við setjum þennan pening þangað inn í Atlantabankan, já ok, þarna, þá getum við bara alveg inn í Kína, alveg bara, veist, hvað, tíu daga brjálaði, sko, við látum þetta allt virka, þannig að ekkert leki of mikið og svo þurrka allt upp og, ok, nú þetta farið að virka, já ok, svo getum við tekið peninginn þarna, lagt hann inn á Seðlabankareikning hjá JP Morgan, í New York, svo kemur hann þangað yfir, þá getum við sent hann yfir hér, já ok, það komið nýr bankareikningur hjá Landsbankanum, ok, þetta er komið. Svo erum bara nokkuð góðir, ok, þetta var heldur gott. Nú virkar að fyrirtæki, já, Kína, nei, ég veit að það er alveg geðveg PR-kampæn hjá kínversku ríkisstjórninu að Ísland sé núna kólibrífuglinn í kolamánu kapitalismann og við erum gerðir að svaka stóru dæmi þar, þið getur ekki trúaði sko hvað mikið PR frá kínversku ríkisstjórninu Ísland á þessum tíma. Kínversku starfsmennirnir okkar voru bara í paniki sko, erum að virna fyrir íslenskt fyrirtæki, það var allt í rugli. Nei, þetta er alltaf ræð, þið fáðu borgað, sjáðu þið, það virkar allt. Svo gerist það með einhverjum nóttina, held ég í nóvember eða október, hvernig var það vilji, nóvember. Þegar, ja, allavega, þá er ég eitthvað að skrifa eitthvað e-mail og minn sjónvarpið í gangi og eitthvað sér fundur í þinginu og hérna, já ok, hérna, lögum skila skilda og gjaldeyri, hvað er það? Og ég er eitthvað að lesa þetta skila skilda og gjaldeyri, byrju, þetta eru mínir peningar, af hverju skila þeim eitthvað? Ég meina, ég fekk að það ekki lána það, veist, það vera einnig 10 fucking ára að búa þetta til. Svo eitthvað 20 ára fangelsi, sektir, Jesus Christ, hvað í gangi? Hringi í fjármálastjórnum hérna sem bandarískur og hann, við erum eitthvað að horfa á þetta, veist, ekki lifað á hérna, skömmtunar árum áður, sko, hvorki hann er ég. Og við erum eitthvað svona, já, tala við pappa minn og hann segir mér gamla sögur og fortiðinu þríriti til að vera áskrifanda blaði og hvað svona. Ég bara, guð minn góður mann, nú þurfum við að endurvíra allt kló ekki aftur. Það bara ef ég skil ekki peningunum til Íslands, þá er ég í fangelsi. Þá bara byrjar aftur allt klappið, 10 daga, endur vírun og öllu því, já, og veist, og þessi greiðsluminn er aðeinslega vill ekki senda þetta peninga til Íslands. Þú verður að gera það annars fyrir ég í fangelsi. Veist, þetta var ekki skemmtilegt. Þannig að, og svo vorum við náttúrulega líka með fullt af fólki á Íslandi í vinnu sem að var að erlendu bergi brotið. Það er þannig með svona business að maður þarf klárast að fólki heimi og hérna tölfræðin vinnur ekki með Íslendingum. Fullt af mjög kláru fólki á Íslandi en það eru samt bara 300.000 manns. Þannig að við erum að slítast á með fólk við Google og Microsoft og Apple og öll þessi fyrirtæki. Þannig að við erum ráðið fullt af mjög hæfu starfsfólki til Ísland sem eru hjálpað okkur að byggja fyrirtækið. Þannig að við erum ráðið að hinga frekar en að ráða útstöðarnar. Þannig að nú þurftum að útskýra fyrir þeim. Já, ég er að borga þér laun. Það er tæknað sig evrur, en það eru svona platevrur. Sem þú getur ekki tekið með þér heim, eða það er kannski hægt, en hérna, let me get back to you.
og þetta verður svona svakalegt dæmi um það hvernig að meðali var miklu verra heldur en sjúkdómurinn. Kreppan í sjálfu sér sko fyrir utan þessa vinnu sem að var bara fyrst og fremst hjá mér og fjármáladeildinni. Vilt hafa engin áhrif á fyrirtæki. Við vorum bara í alþjóðlegum viðskiptum og hérna okkar notendur spiluðu kannski meira tölvuleiki á þessum tíma heldur en ekki. Það kom með kreppuna og annað slíkt. Entertainment upp og hérna annað niður. Þannig að meðalið hafði á okkur mikil áhrif þó að hérna atburðurinn í sjálfu sér. En allavega með herkjum og fókusum fyrirtæki mikið á þessum tíma þá tókst okkur að komast yfir 300.000 manns þarna árið eftir. Og var þá svona alltaf einhver tala sem við ímyndum okkur að vera með fleiri ívafskrifendur en Íslendinga. Síðan kynnum við þarna leikin okkar, Dust, sem að ég talaði á eftir. Og eftir að hafa gengið gegnum allt þetta, þá heldum við gætum allt. Þannig að árið 2010 þá ákveðum við að ráða 200 manns, sem að var alveg glórulaus hugmynd. Það var enginn að ráða 200 manns á einu ári, nema við erum búin að æfa sig við það í 10 ára áður. Og það var svona ákveðin svona endir á tímabili á fyrirtækinu. Við enduðum 2011 með að gera miklar skipulagsbreytingar, fókusum fyrirtæki mikið, létum 100 manns fara, það var rosalega erfitt að gera það, og náðum svona fyrirtækinu aftur í svona functioning state, fókusum rosa mikið, og erum núna að keyra inn í út úr 2012 og inn í 2013 sem að verður 10 ára afmælisári Eve. Þannig að núna Eve í mjög góðum og öruggum vexti, Dust kom út núna í opna betu 20. janúar og eru núna komin á nokkuð góð ról. Og í rauninni hef ég stundum svona skipt þessari sögu upp í svona ákveðna fasa og það eru örugglega einhver svona lærdómur í fyrirtækja, sálfræði og menningarsögu af hverju þetta eru svona þrjú ára svona kaflaskipti. Það eru þessi öld sakleysisins þegar við erum að búa til hættuspilið. Það að hérna nurla saman hérna fyrstu vörunni, láta hana skila árangri, svo fyrir það hérna í svaglegt þenslustig sem að endar svo í fókus og hérna framkvæmt og það svona ferlið sem við erum í núna, það sem á næstu þremur árum munum við halda áfram að láta ívaxa, koma döst á markað og svo koma vampirirnar þarna einhvern tímann í framtíðinni. Ég má endar ekki mikið tala þær. Stundum ég spurður hvað svona það sem lét þetta ganga upp, hvað þetta að læra af þessu. Og ég myndi segja það, hérna, það fyrst og fremst, að þegar maður allar að út í eitthvað svona, þá alveg ljóst að maður þarf að vera með teymið með sér. Það þannig að búi til fyrirtæk í dag, að öll þessi vandamál sem að einn maður getur leyst, það búið að leysa þau. Þannig að maður þarf að hafa með sér teymi af nokkuð góðu fólki. Þetta teymi sem er á bakvið OS, var til upp í OS. Þannig að það var búið að svona nörgla saman okkur með hörðum kjarnar sem fór og gerði þetta. Og svo var það líka þannig að þegar ég var í háskólanum þá var maður búin að svona merkja alla sem voru klárir, svona tvö ár fyrir ofan og tvö ár fyrir neðan. Og svo var ég bara næstu ár að hala það alla inn, sko. Ellendur, Berglind, Halldór, veist þetta var bara svona. Þannig að þegar þið eru núna í háskólanum, takið þið eftir, sko, bara verðið með litla bók. Alla það sem þið ráði vinnu þegar kemur að því að ég búið til eitthvað eigið fyrirtæki. Tímasetning er líka mikilvæg. Við vorum eiginlega alveg á réttum tíma með þetta. Það 2003 var bara, þá er þessi bransi að breytast. Hann fer úr því að vera box yfir því að vera í rauninni þjónustu á netinu. Og við vorum alveg rétt á þeim tímapunkti og komum eiginlega bara út á fullkomnu tíma þegar maður horfir þetta. Byrja svona að gerast 97. Er 98, svo kemur við hann 2000, svo kemur World of Warcraft 2004 og þá erum við rauninni búin að loka hurðin á þetta. Þannig að við vorum rosa ekki heppnir, þetta var ákveðið að gera þetta svona, en það skiptir rosa miklu máli. Þannig að ef það eru að stofna eitthvað eigið fyrirtæki þá gott að horfa á hvað að gerist í heiminu núna. Fyrirtækin sem eru fyrir eru, þau hreyfa sér hægt og það tekur það langan tíma að breyta kúltúrnum til að geta farið inn í gluggann. Þannig að finnið þið þessi tækifæri sem eru núna að gerast þar sem geta hoppað þeim. Þannig að tímasending skiptir máli. Og svo bara almennt geðheilbrigði er bara til vansa í þessu, verður að segjast í upphafi, að það er eitthvað með þannig að ákveða að gera eitthvað sem enginn ætlar að gera. Og það kemur inn á tímasendinguna. Tímasendingin er góð vegna þess að það dettur engum í hug að gera það eða bara að það þorir enginn að gera það. Og þá er gott að vera aðeins pínlítið bilaður á geði. Og svo er það þrautseigja. Ég stundum sagt, þetta er ekkert mál, þú bara reynir og reynir og reynir þangað til að gengur upp eða döður. Bæði eru exit,
sem var svona skipta fyrir. Og hérna og það var svolítið þannig. Þetta var bara þannig. Við vorum bara við ætluðum bara að gera þetta. Við vorum bara distorta raunveruleikann þangað til að hann matsar okkar. Og veist það sem var gert á þessum tímum, ég ætla ekki að fara yfir það allt en það var allt svakalegt. Fólk vann 400 tíma á mánuði sem ég held að væri ekki hægt. Og veist gerði hluti sem að myndi taka sko mörg ára að gera í dag á nokkrum mánuðum. Og þú veit á maður ekki að plana með við það. En það eitthvað sko, sjá tækifærið, trúa virkilega á það og bara ganga eftir því alveg án þess að hika nokkurn skapaðan hlut. Svo þarf peninga og ég alltaf myndur á það að hérna, við vorum líka á heppilegum tíma með það. Það aftur sagan með útboðið þarna, árið 2000 í hátindi bólunar og það þarf peninga til að gera þetta. Það verður ekki tekið frá þessu. Þetta hefði ekki gengið upp frá okkur nema fyrir þá útboð fyrir stuðning landsímans á þeim tíma og annars slíkt. Það var það sem að í rauninni tók þessi hinn svona ingredient og leti þetta gangu. Maður þarf bara að passa sig svolítið á peningunum, þeir þurfa að koma síðast. Þú veist að vera vissum og sért með teimið og sért með tækifærið og þetta sé virkilega það sem á að vera að gera. Þegar þess að peningandi geta ruglað það allt. Ef þú komið peninga þá kemur alls konar annað með peningunum sem að getur svona svolítið óskýrt sínuna. En þeir þurfa vissulega. Og hérna nú hérna þessi skemmtilega mynd hérna íslenska efnahagsundrið sem að líka spilar ákveðna rullu hérna, maður sér það svona eftir á að í rauninni erum við búin að gera svona social economy út úr íf það er í rauninni það sem lætur leikinn virka við erum með gjaldmiðil sem heitir ESK sem var nú svona uppalega pínlíti joke hjá okkur datt ekki hugum væri ennþá í gangi þannig að við ætlum að reisa minnisverða um íslensku krónuna í geimveröld en við erum ennþá að nota hana Og það eitthvað þegar maður sér þetta gerast og þegar maður lifir í þessu kerfi þá fer maður að skilja sko, hvað eru peningar, hvað eru hvatar í kerfinu, hvernig virkar þetta. Þegar maður býr í húsi, maður tekur myntkörfulán, kaupir tvo bíla, svo maður alltaf í vinnunni til þess að borga öllum þessum húsum og bílum sem maður aldrei í að þegar maður alltaf í vinnunni. Svo horfum maður á bankainnstæðinu sína, ESK, svo allt þín að verða hún þannig að þú getur ekki keft bjór á strikinu. Þá einhvern veginn svona sér maður, já, ok, þetta bara allt eitt tölvuleikur. Við erum bara í svona hvata kerfi sem að búið að hanna og er reyndar hannað af ákveðnum svona efnahagsráði undir Eisenhower, þar sem að fólk ákveður það að neysla verður það sem að kemur okkur út úr post-war depression. Og þegar maður horfir svona aðeins á þetta og stendur aðeins svona horfir á íf og horfir hitt, þá einhvern veginn, já, þetta alveg eins. Ok, förum þá bara og nýtum það. Þessan erum við með þing, þessan erum við með seðlabankastjóra, þessan erum við með framverka afleiðusamninga og ég veit ekki hvað. Þetta eru alveg frábær konstrukt sem er búið að búa til fyrir okkar social economy og það virkar rosalega vel hér, láta okkur vinna eins og vitlýsinga og virða peninga og skuldbindingar og alla þessa fína hluti. Við erum búin að hafa skóplað þeim öllum yfir í sýndaveruleika. Og þetta er svona svolítið lykillinn af þessu. Ég held í rauninni að einhvern um að Íslendingar myndi detta í huga að gera þetta svona. Og við náttúrulega vorum ekkert að spá í því, við vorum ekkert að analysa þetta svona mikið, maður sér þetta bara eftir á. Það var eiginlega svona pínlítið bara heppni hvernig þetta varð allt til. Að við semast ákvæðum það bara að við ætlum að búa til heim, svo ætlum við að relya á það sem er kallaði emergence, það sé að mun bara eitthvað gerast, eins og þessi saga með Rússa og Skandinávana. Það mun bara vera það sem lætur heiminu virka, mun bara búa til almenn rekstra skilyrði fyrir fólk að eiga ævintýri, svolítið eins og maður á að reka hagkerfi í raunveruleikanum, og ekki vera vasast í því að gera það sjálfur sko, sem hérna, utanum haldsaðili heimsins, heldur að leifa fólkinu að gera það sjálft. Við horfum svona ofta á okkur svona meira bara eins og húsvörðin, við höfum að vera svona að bara skúra og skipta ljósaperur og svona. Hilmar, hvernig að vera guði yfir heilum heimi? Ég veit ekki, en ég veit hvernig að vera húsvörðunar. Og síðan hefur við þróað þetta mjög markvist áfram, hefum gefið út, 13 eða 14 útgáfur af online, ég eftir að muna það, Ringo veit það, átján. Þar sem við erum stanslaust að laga efnahagskerfið, koma með nýjar reglur, setja hann í lög, laga kerfin, finna hvernig að fá hvetja fólk til nýra ævintýra ána slíkt. Og svo er rauninni, það sem búið að gerast inn í heimnum, er að taldi það saman fyrir stuttu síðan. Það voru 250.000 mann sem byggðu hérna The Great Pyramid of Giza, þarna einhvern tímann fyrir 4.000 ára síðan. Og það voru 250.000 ársverk. Sem að fór ég að búa til pyramidan. Og ég taldi upp alla mínúturnar sem allir notendur í online eru búin að logga þeir inn og það nó til að byggja 3 svona pyramidan. Og það bara, ó, Hilmar, hvað er maður að gera? Þú maður að taka alla framlegð úr heiminum. Nei, hugsa maður aðeins sem ég hitt, sko, það sem ég var að tala með á þann, kaupa hús sem of stórt,
og mikið lán, alltaf í vinnunni, keyra bílnum, fram og tilbaka, allt í plati. Ekki bara betra að fólk sé hérna með en að gera nákvæmlega sama, vegna þess að það hefur nákvæmlega sömu áhrif. Og í rauninni social equity byggist alveg upp á sama máta. Öll samböndin, öll ævintýrin, öll equity, öll gameskipin, allar sögurnar, þær eru til hér. Meðan þær eru hér, þá eru þær ekki að rústa í jörðinni. Vegna þess að ef allir ætla að lifa eins og við, þá þurfum við fimm jarðir. En ef við komum bara öll inn í online, þá getum við bara að láta hann að duga. Þannig að sko við svona föttuðum þetta fyrir nokkru síðan, en það ákveðið svona vandamál með Íva, hann ógeðslega erfiður að spila. Veist, hann svona pínulítið sko, eins og Ísland, gott og slæmt sko, Ísland svolítið svona. Hérna reynda mynd hvernig interneti heldur að Íf sé. Þetta svona learning curve, hvað erfitt að komast inn í tölvuleik. Hérna World of Warcraft, hérna voða svona. Svona fín, létt kurva, þú ert alltaf að læra eitthvað nýtt. Hérna Ím online. Það sem sagt ekki auðvelt að komast inn í hann. Það að hérna, nefnum þú fæðist inn í efnahagskerfið þá svolítið erfitt að samfæra þig það að peningar séu peningar. En Íf nokkuð góður því og við höfum svona reynt að gera breytingar á Íf til að laga þetta. En það kannski ekki nákvæmlega það sem rétt að gera. Það sem við gert meira upp á síðkasti, við höfum tekið í, þetta orðið ansi mikið fenómenon, það eru 2 miljón, nei hvað með hérna, það eru 9 miljón manns sem hafa prófað að spila tölvuleikin í á síðustu 10 árum. Og við höfum kannski farið upp svona meira út í að búa til aðrar vörur sem tengjast tölvuleiknum, annarkvort beint, eða óbeint fólk sem hefur bara áhugað á fyrirbærinu. Við höfum oft gaman að taka hérna, dæmið að hérna hafa búið að selja 150.000 EVE bækur sem að myndi nú teljast nokkuð góð jólubakarsala á Íslandi. Veist við erum svona Lego gameskip sem við vorum með og það var 10.000 mann sem vildu fá svoleiðis á hérna sjónvarstöðuna sem sendir út á fanfestinu. Það eru 600.000 mann sem horfa á hana. Þannig við sjáum alls konar tölur að það miklu meiri áhuga á þessu fyrirbæri heldur nú bara fólki sem vill sita fyrir fram tölvunni sem spila í online. Vegna þess að hann svolítið erfiður og spes. Þannig að við erum núna að fara svolítið út í það að horfa á þetta þannig, ok, við erum með þetta social economy sem að þetta drama sem búið til núna áratug, kallum það EVE heiminn, en svo getum við tengt inn í það upplifanir sem að eru mismunandi en þær tengjast allar inn í þetta. Þannig að við erum með EVE Online sem þessi upplifun sem við bjögum til fyrir 10 ára síðan. Nú erum við að búið til Dust sem að þú leikur svona hermann á jörðinni sem að skjóta aðra hermenn og getur unnið með þeir sem eru út í geimnum og þannig byggja þessi tveir leikir í gegnum social economy-na sameiginlega upplifun, svona félagslega upplifun. Við erum all part af sama heimi. Og ég ætla hérna spila fyrir ykkur eitt vídeo í viðbót sem að útskýra þetta svona ágætlega hvernig svona hugmyndafræðin á bak við þetta. Honor isn't about making the right choices. It's about dealing with the consequences. There's a fine line between right and wrong. You'd better know which side of it you're on. This is Bangalore 6. We've reached the last checkpoint before the terminus. Can you take the ground station? Not without the close air you promised. You'll have it. Now keep going and do what I'm paying you for. You just
The moment you lose your honor, that's when you learn the hard way. Your choice always comes back around. Þetta var sem sagt vídeó sem við byggum til árið 2009, þar sem að, 2010, þar sem að þessi sýn var í rauninni svona lögð út að við ætluðum að tengja þessa upplifun að þú getur verið hermaður á jörðinni og þú getur verið að gera díla við fólk út í geimnum og það getur síðan verið að aðstoða þig eða ekki aðstoða þig eins og í þessu tilfelli. Og þetta var nú svolítið brjálað þegar við settum þetta fram að við ætlum að taka PlayStation leik sem gengur út á það að hlaupum og skjóta, tengja við þennan gameleik, láta það víxlverka svona og líka í gegnum hérna efnahagskerfið. Og þetta tókst núna 22. janúar, þá bara basically gerðu við þetta og þessi saga sem þú horfðu á þarna, hún nú bara gerast á hverjum degi. Það eru 100.000 báða megin við strikið og þeir eru bara að eiga svona ævintýri núna. Og það verða ákveðið margföldunar áhrif af því, þú sjáum við það reyndar rosa mikill vöxtur í EVE akkurat núna vegna þess að þegar maður tekur eitthvað svona tvo hluti og setur það saman þá verður oft 1 plus 1 verður 5. Og líka mikið af þessu var vegna sem fólk var rosalega spennt yfir þessu og það var ekki bara svona tölvuleikjablöð. Veist, hérna Forbes, Fast Company, New York Times og Le Monde sem eru að fjalla þennan leik, fjalla þetta brjálaða íslenska fyrirtæki sem eru búið til First Person Shooter og PlayStation 3 í Kína og ætlar að tengja hann við á server sem í London. Þetta sem gerðist 22. janúar. En núna á PSN-búðinni, þannig að ef þið eigi PlayStation þá getur bara farið, hann ókeypis, þá þarf ekkert að borga, það má kaupa, bara ef þið viljið. Hérna mitt skemmtileg mynd af, þetta bara eins og það gerist, nú fólk á gameskipinu sínu að skjóta niður á jörðina og þá kemur og sér það bara nákvæmlega eins og það sást í bíómyndinu. Það alveg stórkvæmst þetta að sjá þetta að þetta allt komið saman. En allavega, tölvuleikir. Akkur erum við að strögglega að búti tölvuleiki. Hvenær er allra að fá þér alvöru vinnu, Hilmar? Það hættir ekki sem tölvuleikjum, þá verður ekkert úr þér. Þetta sagði mamma mín við mig þegar ég var búin að spila Starcraft 36 klukkutíma straight. Hún sagði það eiginlega við mig alveg þangt til að bankarhurði varð. Þá fór hún svona eiginlega kútir að þetta væri alveg að vinna. Og hérna svona, set ég oft í samhengi svona við eitthvað sem fólk þekkir að sem sagt stærstu afþreyingar releases í heiminum síðan 2007 hafa verið tölvuleikir. Það gerist þá að hérna Halo 3 var stærri en Spider-Man 2007, síðan Grand Theft Auto, stærri en Dark Knight, síðan Call of Duty, stærri en Twilight, síðan Call of Duty Black Ops og stærri en Iron Man, Modern Warfare, stærri en Harry Potter og Diablo, núna síðast og síðast ári var stærri en Avengers. Þannig að þetta er orðið rosa stór partur af afþreyingumannkyns og í rauninni þannig að það er að nálgast það að tölvuleikir eru stærri en bíómyndir og tónlist samanlagt. En fólk bara áttar sig ekki á þessu vegna þess að þetta er að gerast mjög hratt. Það eru fyrirtæki sem verða til bara á nóinu og ná rosalega miklum árangri fljótt. Það er gerst alveg stórkostlegi hlutir í Finnlandi, þar sem að í gegnum svona disruptionið í Nokia, þess að þá var svona ákveðin sprenging og svona eins og sveppur sem springur og nú er alveg komin sveppa hjörð. Það eru tvö fyrirtæki sérstaklega sem er Rovio sem gerði Angry Birds sem allir þekkja núna til Angry Birds morgunkort. Það er svona ákveðin svona uppræna ákveði langt upp með morgunkort. Svo er fyrirtæki sem var til bara á síðasta ári sem heitir Supercell sem gerir leikinn Clash of Clans. Og þeir eru núna, ég held að það eru opinbera tölur en ég veit nú ákveða tölurnar en opinbera tölurnar eru það að þeir eru með tekjur sem eru meira milljón dólarar á dag. Og það voru 6 gaurar sem bjuggu það fyrirtæki til. Fyrir 18 mánuðum síðan. Og auðvitað er þetta að horfa á sko punktana sem eru alveg outlier punktarnir og engin planar fyrir það, það er auðvitað ákveðin heppni að fara svo langt en það er ekki heppni að þetta sé að gerast í Finnlandi. Það er bara ákveð fólk að fara mjög markviss í það að byggja á stiðu við töluleiki fyrirtæki og þeir eru að uppskera það núna. Og við höfum svona aðeins verið að reyna að íta undir það í gegnum okkur, við stofnuðum töluleiki samtök, ég er búin að vera berjast mikið fyrir því að fá svona einfalda hluti eins og endurgreiðsla á hérna rannsóknar og tækniþróunar kostnaði tilbaka sem er mjög algengt kerfi út allan heim og það hefur nú tekist að lokum eftir að ég gróf upp skýrslu frá samtökum iðnaðarins frá 96 þar sem búið að vera berjast fyrir því máli síðan 96 alltaf sama málið. Nú er það komið í gegn sem er gott og Steingrímur er hérna og hann er mikla þakki skilur fyrir að koma því á
hann var fjármálaráðherra þegar að þetta kom og ég man að hann var á sprotaþingi eða hugverkaþinginir í SISP þar sem við ræddum þetta mál mikið. Því miður það þannig að það eru svona girðingar á því þannig að það bítur ekki eins mikið og gerir í Noregi og Finnlandi og öðrum löndum þar sem er með það. En uppskeran bara maður sér það. Finnar eru núna með tvö stærstu tölvuleiki fyrirtæki í heimi. Og þeir voru ekki með neitt fyrir 5 árum síðan. Og við sko, ég meina við lögðum mikið á okkur og við erum engin vitleysingar, við erum bara svolítið brjálaðir. Og við gátum gert þetta. Þá geta Íslendingar alveg gert það. Og ég myndi ykkur á þessum árum frá því að við erum til, hefði bara eitt annað fyrirtæki verið til, eða jafnvel tvö, að þá væri útlendingur á tölvuleikjum vel yfir 30 milljarða. Við erum núna nálgast 10 milljarða, en í Finnlandi eru tvö fyrirtæki sem græða á mánuði þar sem við græðum á ári. Þannig að þegar við hugsum þetta, hugsum við Íslendinga, hugsum tækifærið, hvað við eigum að gera, hvað við eigum að gera, hvað viljum við gera, viljum við vinna í þessu, viljum við búið til ævintýri fyrir mannkynið eða viljum við bræða ál, hvað það sem þrýstundir gjaldeyrishöftum og öðru slíku og hvað það sem fælistök, við erum aðeins að hugsa þessa hluti. Við ætlum allavega að vera þessu endalaust, við ætlum að láta Íf aldrei hætta, við erum bara að láta hann vaxa í 10 ár og þá látum við hann vaxa í 20 ár og 30 ár, við vitum ekki alveg nákvæmlega hvernig, hann búið til svona döst og tengja farsíma einhvern veginn inn í þetta, við erum að sortera það út og annars slíkt. Síðan ætlum við að gera það allt aftur með vampírum. Það svona nokkuð í planið. 4 minútur betur en ég planaði, þannig að